Arkadaşlar şimdi yapacağımız oyun daha önce 3 adam programında yapmıştık. Ses efekti oynayacağız. Sahnedeki Oğuzhan'la İbrahim bir oyun oynayacaklar. O oyundaki bütün sesleri de siz çıkaracaksınız. Yani onların duyduğu, gösterdiği her sesi siz çıkaracaksınız. Sen İbrahim'in yaptığı sesleri çıkaracaksın. İbrahim'in gösterdiği yolda ilerleyeceksin. Sen de Oğuzhan'ın yaptığı hareketlerin sesini çıkaracaksın. Ya ben zaten Oğuzhan abinin sürekli taklidini yapmaya çalışıyorum. Bu şarkı söyle olmuyor. Ya. Olmuyor mu? Çok tizli. Şey yapmayı bir denesene. Yok, Bir denesene. Bir. Ha? Bu heyecanla ben kalkıp bir de şarkı mı söyleyeceğim? Hayır ya bence yapabilirsin, sesini çok iyi kullanıyorsun çünkü o yüzden. Hani ablanın sesini ne güzel yaptı o yüzden. Evet evet. Müziksiz mi? Oldu. Veririz O altta bir içeride söyleyeceğim mi? Söyleyeyim mi? söyle. Söyle baba. Ben de bu yolları... Söyleme tamam. Abi titriyorum şu an ya. Evet. Normal değil mi? Ama bu şey gibi, bu Muazzez Ersoy taklidi oldu zaten. Alakası. Evet. Tamam, Oğuzhan'la oyuna geçelim. İbrahim'i sahneye alalım. Tamam. Alkışlarla 3 adam sahneye. O zaman Buru açık. şimdi şöyle bir hikaye yapalım. Biz baba oğuluz. Havaalanına gidiyoruz. Dıkşın. Evet, benim söylediğim bütün sesleri babacığım sen yapıyorsun Emre. Benimkileri de sen yapıyorsun. Bütün Emre ile doğal Merve. sesleri, bütün bu hikayede ne kadar doğal efekt ses varsa istiyoruz sizden. Ama Mikrofonda böyle yakın. kaçırmayın. Tam konsantre. Kaçırmayın. Her şeyi Aynen. dinleyin. Aynen onun gibi. Budur Hiçbir Emre. şeyi Şimdiden. kaçırmıyorsunuz. Tamam. İlk bir deneme yapalım mesela. Bir tane bir şey başında. Mesela kedi. Gülen kedi. Ben kurtarırım seni. Kedi ezildi bence. Aa baba bak şurada bir bebek ağlıyor. Bu martı, bu da martı. Bu da martı. Her şey var. Evet. Tamam, budur. Tam konsantre izliyoruz oyunu arkadaşlar. Her sesi kaçırmadan yapıyoruz. Tamam. Buyurun. Baba hadi geç kaldık ya şu valizde. Ya oğlum Allah aşkına ya. Ya keşke otobüsle gitseydik, uçaktan korkuyorum ben. Baba New York'a gidiyoruz. Hangi otobüste gidelim Allah'ını seversen ya. Ne güzel kekimizi, limonatımızı yer giderdik. 600 tane kek mi yemek istiyorsun baba New York'a kadar? Gözünü seveyim hadi gir şuraya ya. Ya şu valizin de tekerleğini yaptırmadın ya. Şu sese bak. Arı var, dur bir dakika. Hakikaten senin valizinin tekerleği ne kadar garip bir ses çıkarıyor ya öyle. Ya arı hala gitmedi ya. Git. 2 tane. Neyse git. X-ray mi? Hah ben geçtim bana ötmedi baba sen de bir geçsene. Etti sana da. Düt. Vallahi bir şey yok. Düt. Ne yapmamı istiyorsun? Baba soyunamam şu an. Bir şey söyleyeceğim. Bir şey mi var üstünde? Hayır. Allah Allah. Mikrofon var bir tek. Tamam. Ona ötüyor herhalde. Tamam geç hadi geç. Çok teşekkür ederim abi çok sağ ol. Teşekkürler. Baba bir de sen geçer misin? X-ray'e bak, atarlanıyor ya. Tamam ben de geçeyim. Baba var mı üstünde metal bir şey? He, çelik jant taktırdım var. Allah Allah. Bir daha geç bakayım. Baba ne bileyim altın kolyedir halhaldır bir şey var sende. Hayır, göbeğimde piercing var yavrum. Allah Allah. Babacığım ama böyle bir saçmalık olmaz. Bir şey ötüyor üstünde senin. Şimdi beni konuşturma burada, ne ötüyor şimdi. Tamam devam et. Bir Geçtim. dakika. Bu ne? Ne oluyor şu an? Ne bu? Ne sesi bu? Bir şey oldu. Bir şey oldu. Ya benden geldi, kusura bakma ya biraz. Baba Biraz gözünü seveyim yemekte. ya. Ama sen biz her uçağa binmeden önce bunu yapıyorsun. Kuruya pilava abanıyorsun. Ama ondan yani- sonra biz çekiyoruz çilesini. Kusura bakma, özür Bir dakika dur bizi mi anons ediyorlar? Vallahi bizi anons ediyorlar. Oğuzhan Koç. Oğuzhan Koç. Danışmaya gelmeniz önemli rica olmuş. Havaalanında bizi niye danışmaya çağırıyorlar? Ben anlamadım, bir şeyini mi kaybettin acaba? Bileyim ben uçağa geç kalmışızdır diye düşündüm. O yüzden herhalde. Oğuzhan Koç. Oğuzhan Koç. X-ray'de çok Burada. öttünüz. Nedir? Ha. Ya kadın herhalde rahatsızlandı, sesi kalın kalın geliyor herhalde. Abi Anladım. erkeğim. Tamam ben muhtemelen uçağa çağırıyorlar. Hadi artık Bir şey geçelim. söyleyeyim, İngilizce mi yapıyor bir de anons? Anlamadım The ben. person you have called cannot eat at the moment. Cannot eat at the moment. Evet. Tabii. Bize bir şey anlatmaya çalışıyor. Evet. Belli, Süper Lise'de okuduğu belli. Ben Belli, anladım belli. şu anda. Gel hadi artık Hadi uçağa uçağa girelim, girelim. gözünü Hadi seveyim, uçağa gel. girelim. Dur valizimi bagaja koyayım, dur. Ne kadar seksi açılan mı? Bu bagaj ne kadar böyle cazibeli açılıyor, dur. Koydum, kapatayım. Ben de seni bebeğim. Gel bari oturalım Hadi şöyle. otur. Şu kemeri takmayı unutma. Tamam.
Vallahi teknoloji çok gelişti yemin ediyorum. Yok be, arkadaki gaz çıkarıyor. Ha pardon görmedim ben onu. Ay motorlar çalışıyor, korkuyorum. No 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 no. Motorlara bak, küfür ediyor. Ananı. Çok da ne biçim uçak bu? Kim yapmış bunu? Bu mühendisi kim? Bir dakika baba bir sorun var uçaktan garip sesler geliyor. Bir şey söyleyeyim mi? Bebek ağlıyor galiba uçakta. Almayın uçağı bebek almayın ya. Neyse baba havalanıyoruz. Ha? Hadi. Hakikaten güzel havalandık ha. Biraz daha havalanıyoruz. İyice devam ediyoruz havalanmaya. Oh içim geçti yemin ediyorum. Çok güzel oldu. Nefesim bitti. Sıkıntı yok ama bak pilot anonsa başladı baba. Evet. Sayın yolcularımız. Sayın yolcularımız. Bu danışmadaki kadın değil mi ya? Aynısı ya. Aynısı. Oğlum uçağı danışmadaki kadın mı kullanıyor? Ben anlamadım ya. Bir dakika ne diyor? Bir dakika bir dinleyelim. Şirketimizin maddi aksaklıklarından ötürü hem pilotum hem anons yapan kadınım. Erkeğim bu arada. Bravo, tebrik ediyorum. Bir şey söyleyeceğim. Anonsu bir de İngilizce yapıyor. Bir dakika. İngilizce yapıyor. Bir dakika. Hello everybody. Ya, Hello. İngilizce yapıyor. Yapamıyor. Hello da mı yok ya? Hello my thanks you. Var ya artık yemin ediyorum herkesi pilot yapıyorlar ya. Öyle bir şey yok ya. Pilotluğun suyu çıkmış bir yabancı dil bir şey. Bir dakika, Arapça da yapıyor. Bir dakika, Arapça. Arapçayı böyle yaptı. Arap ama çok terbiyesiz. Hiç anlamadım. Baba bir şey söyleyeceğim. Yağmur başladı vallahi yağmur başladı ha. Hüş mü? En kötü yağmur bu. Hüşleme yağıyor, hüşleme. Yandık. Bak şimşek çakıyor. Pam pam. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Ben böyle bir şimşek görmedim. Bir daha çaksın. Pam pam. Bam mı? Bir tane daha. Pam pam. Allah! Yandık ya. Baba bir şey söyleyeceğim vallahi bak uçağın kanadına doğru vuruyor şimşek yemin ediyorum. Şakur şukur. Allah'ım bam şarşur, nasıl bir şimşek bu? Baba Ay, türbülans başladı baba. Tarıl turul tarıl. Baba bir şey oluyor uçağa. Eyvah, düşüyoruz galiba. Her yerden garip sesler çıkıyor. Düşüyoruz. Bak Ya kuşlar, kim ıslık kuşlar. çalıyor uçak düşüyor diyorum. Oksijen tüpleri düştü. Çuf çuf mu? Dur nefes alayım. Vallahi uçak zangır zangır titriyor. Zangır zangır, zangır zangır. Düt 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 düt. Zangır zangır titriyor. Zangır zangır. Zangır zangır zangır. Baba bu uçak artık Allah'ını seversen düşsün. Düşüyor. Ben böyle bir Uçak düştü. Düşüyor. Patladı. Bom. Pam. Neyse hiçbir şey olmadı ya, iyiyiz bari ya. Böyle bom diye patladı. Her şey danışmadaki kadın yüzünden yemin Bence ediyorum de böyle bir yemin şey olmaz. ediyorum. Alkışlar. Evet, ya şöyle alalım. Emre'ye Pam pam çok diye teşekkür şimşek ediyoruz. çaktı. Alkışlar Emre'ye. Bravo. Bir de Merve'ye çok teşekkür ediyoruz.